Televidentenan tur un felis anochi, tur ku ta sigui nos via e medionan sosial. Nos ke yama bosonan un felis anochi, un felis anochi na nos amigunan di prensa. Bon bini awe nochi na e konferensha di prensa. Meskos tambe representantenan di e diferente agrupashonnan musikal ku ta den e kontienda mañan anochi pa e gran final di Festival di Tumba. Tres anochi sumamente dushi ku nos a haña aki den Curaçao Festival Center ku ta bai kulminá mañan anochi ku un broche de oro aki den Curaçao Festival Center. Awe nochi nos ta bai duna bo e ultimo informashonnan naturalmente i nos ta bai p'e sorteo di kompositor pa nos sa e sekuensia ku e bandanan lo presentá durante di e anochi final di Festival di Tumba. Bisando esaki mi ke yama mesora dilanti presidente di AMAC, señor Manfred Fecco Gomez, pa naturalmente e ta huntu ku nos riba e anochi aki pa asina nos e. Fecco? Danki Rignald. Bunochi na tur nos invitadonan, miembronan di prensa, musiconan. Ya, ora berdad ta yega, nos ta na porta di e gran final di Festival di Tumba 2026. Festival di Tumba un ta un show, un ta un jump up. Ta un aktividat musikal di kompetensia. Esei ta trese hopi reto kuné, hopi faktor ku bo ta tene kuenta kuné ku den un show bo no tin e problemanan ei. Pero okey, ora bo tin un tim kapasitá, bo ta logra pasa den mayoria di e kosnan, pero semper bai bo tin kosnan chikitu ku bo por hasi mas mihó. E partisipantenan, naturalmente, un pabien di esnan ku klasifiká, pero mi ke enkurashá esnan ku no klasifiká, no tuma e kos aki komo un derota, sino komo un reto. Den bida, tin bia bo tin ku struggle un tiki, bo triunfá. Un hende no a bira rei of reina di tumba yegando si caminda mi memoria ta yuda mi yega bira rei of reina di tumba no a pasa den un proceso anto berdad nos ta hopi contento cu e participacion di hobennan. Nos tin hopi aprecio pa esnan cu tin experiencia di hopi aña, pero bo mester tin relevo. Anto si hobennan haci un drama di Diesiete aña. Tuma kurashi pa inskribí. Nos tin ku aplaudí e kosnan. Nos tin ku sigui promové tur loke ta hendenan ku ta partisipá pa garantisá e festival aki. Bo por tin tur branding park ku bo tin, bo por tin produkshon, zonido, pero si bo no tin músika, lubidá. Si bo tin e participantenan, lubida. Es musica, participantenan, ami ta haña nan ta e curason di e festival di competencia aki. Mi ta spera cu mañana nochi tambe nos ta gusta ta franco cu e publico lo aplaudi e participantenan mas. No ta fácil pa bo participá na un festival di e magnitud aki. Ta hopi preparashon tin. Anto pa ora bo yega ariba, den seis minuut ku diesinku sekonda, bo mester duna un produkto na nivel haltu. Ban aplaudí nos artistanan. Mi ta komprondé si ku ora bo tende e tumba promé bia, kisas e no a impreshoná bo. Bèrdat, músika ta un kos, mas bo ripitié, mas bo ta gust'é. Pero mi ke hasi un apelashon. riba públiko, mi ke pa prensa tambe yuda nos den esaki, ban apoyá tur partisipante. Bo por tin bo fanati, bo bo ta fanátiko di un grupo òf un kantante, pero un aplouso pa esun ku bo no ta no ta fanátiko di dje ta algu masha saludabel, positivo i demostrashon ku bo ta un bon siudadano. Mañan nos ta bai kuminsá e programa Trempan. Pasobra aki ratu ora nos por haña spesifikashon di e programa bo ta mira tin varios kos ku ta tuma lugá. Anto e kosnan ku ta tuma lugá ta mañan nan mester tuma lugá. Bo no por pone nan promé dia, ni di dos, ni di tres dia. Ta mañan ta e kulminashon. Nos no ta kaba manera nos hermana na isla Aruba nan a kustumbrá kaba kaba shete ora meinta, pero nuenen kere ku nan ta bin e preliminar pa mitar di diesdos nan bai kas. Bo por bai si, e festival no ta kaba mitar di diesdos, nos mester mucho franko. Mi ke duna un palabra di elogio na e kuerpo di hurado ku ta hasi un trabou hopi difisil, enkapesá pa Dòkter Francis Delanoy, Un gran músiko, direktor, areglista ku konosé e arte di músika i e manera, e seriedat ku nan ta desplegá durante e dianan, nos tin ku apresiá. Ta hopi profeshonal ku tin trabounan masha responsabel ta pone nan kuater anochi disponibel riba un base di boluntario. Nos mester duna mas aprecio nos tur na e cuerpo di hurado pasobra ta un trabou hopi responsabel y importante nan ta haci. Y nos tin naturalmente otro stakeholdersnan manera sonido y produccion. Nos ke pa nos tur hunto Mañan anochi ban duna esnan presente den Festival Center un espektákulo di alto nivel. E pueblo di Kòrsou ku ta sinta skucha. Manera nos a pronostiká, Festival di Tumba 2026 ta bai den historia komo e festival, un di e festivalnan mas grandi. Awe mi por bisa bosan ku orguyo nos ta kontentu p'esei. Pasobra nos ta bende tur nos kasinan na un forma responsabel tambe, pasobra bo ta hasi e kos di un manera ku tur hende ku ta presente por gosa. Pero Festival di Tumba ta keda un palanka grandi. Nos tur mester cuid'é. Anto por ultimo, nos hende di prensa ta aprecia boso masha masha hopi. Durante aña largo ta mira mi amigonan fotografo por ehempel, tur conferencia di prensa cu Amak ta tene nan ta ei presente. Radio emisoranan, plantanan di television. Y mañan Amak ta regala pueblo di Kòrsou e transmishon liber via Tele Kòrsou i dirèkt. Ta úniko kos tur hende sa, nos tin e pay per view. E pay per view bo ta haña un bista di tur lokual ta sosodé na Festival Center i e parti di stage nos ta ofresé gratuitamente na pueblo. Dikon gratuitamente? Pasobra ora bo mira e espektákulo ke kuminsá, ta hopi, hopi sèn tin envolví. Gastunan ta altísimo pa bo duna un produkto di nivel haltu. Danki pueblo di Kòrsou. Danki na nos músikonan ku a sostené nos. I ban pa un gran anochi final. Danki. Danki na nos presidente señor Manfred Feco Gomez. Seguidamente mi kier yama dilanti nos presidente di hurado, Dòkter Francis Delanoy. Anto mi gusta e posishon ke ta den dje e aña aki. Paso no tin un ganador limpi. Bonochi presidente, bonochi tur hende y tambe esunnan cu ta wak nos via di television. Mañan djoske Meneer presidente bira bisa kaba tur kos ta sa di nobo. Pues, manera nan ta bisa den baseball, it's new ball game. Nos ta kuminsá husga tur lokual ku tin ku husga di nobo ku te kuater aspektonan di letra, melodia, entonashon, areglo i ritmo i ambiente den kaya. Laga mi bisa asina aki, nos tin 12 hurado, ta nifiká e resultado ta un resultado kumulativo di henter e grupo. Ki ta challenge e aña aki ku nos ta ripará atraves di, nos a ripará den tiki aña pasá pero e aña aki tambe. Fei tres aña pasá ku mi a asumí e ròl di presidente di hurado, nos a purba di splika mas tantu posibel kiko nos ta husga riba dje. Nos a bai den detayes i tur kompositor, tur areglista, hopi hopi kantante tambe a tene kuenta ku tur e aspektonan ei. E resultado ta ku e kompetensia bira mas fierce, mas mas fuerte. Pasobra tur hende tene kuenta ki tipo di kos tin, ta nifiká nos den nos husgamentu ku ta wak e puntonan ei, ya, bo ta haña bo ta skor lokual ku nan a skor. Antes ei ta un dje puntonan ku mi ke ilustrá dje tres promé dianan dje aña aki. Si aña pasá e tabata pegá, e aña aki e ta mas será ainda. Nos a papiando di un spread total di mas o ménos 173 punto entre di promé ke di dies. Si mi kue di promé ku 15, nos a papiando di 204 punto. Si nos kue totalidat ku ta 2400 punto, ta ménos ku 1%. Si mi kue e spread entre di un ku dos, dos ku tres, bai te nan 10, nos a papiando di un spread ménos ku 1.5%. Ke men di ta un kompetensia hopi será i mañana anochi kere mi ta esun ku presta riba a base di e kriterionan ku ta konosí esei ta gana. Ya. E tumbanan, tur e aspektonan di letra, e aspektonan di melodia, e aspektonan di areglo i ambiente den kaya nan ta hopi será ban di otro i ta e performance mester demostrá ku ta esei ta mihó tumba pa unu e meta di karnaval, pero tambe pa mantené e patrio e patris patriotismo di nos músika ku ta nos tumba. Dus, ta sorba ta warda mi wèr di resta mi di bisa tur partisipante, tur kantante mi anochi éksito, hasi lokual bo tin ku hasi, nos ta hasi lokual nos tin ku hasi. Nos tin 12 ora den nan, manera presidente bisa, kada un ta profeshonal riba nan tereno, na momento ku nos ta prosesando apart ayanan Cursoft ta hinka ta haña e data pa nan prosesá apart. Ora tin un accountants apart ta kontrolá esei. Kimen bo tin tres nivel di kontrol. Unu, data entry ku nos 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 huradonan ta hasi kada un individual, kimen nan no ta wak riba otro. Cursoft ta prosesá e data i accountant ta kontrolá e ora ei Cursoft ku e data ku a hinka dor di nos huradonan. Kimen di E control ta será y e contra ta un RA e tin cu certifica e resultado tambe. Nogmaals, tur hende tin mesun chens mi anochi, tur e 30 nan cu a clasifica, exito y nos ta ban p'e. Danki. Danki na nos presidente di hurado. Seguidamente nos ker yama dilanti tambe homber encarga cu e parti financiero, tercer bate, Curtly, Gino, Valerian. Danki Rignal, bon nochi na tur presente, especialmente nos amigonan di prensa. Nos ta cuminsa semper manera bo sa acostuma caba, nos mester gradici nos branding partnersnan cu ta haci naturalmente Festival di Tumba posibel. Aqualectra, Aska, Nos tin Curaçao Airport Holding, CTB. Nos tin nos amigonan ku ta den grupo di Curaçao, sorry, Brievengat Beton Industrie. Nos tin Curaçao Wegenbouw Maatschappij i Mijn Maatschappij Curaçao. Digicel, Dinaf, nos amigo Mark SX, Fun Miles, Global Paint, Elevation Bocas ku Greenhouse, nos tin Pizza Hut, Kentucky Fried Chicken, KFC, ku Subway, nos tin Dewar's ku ta Licores Maduro, nos nos tin nos amigunan ku ta pone naturalmente Sound and Lightning ku ta Massive, Medical Laboratory Services, mi kier sa mira Charvelo, si? Nos tin tambe naturalmente Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte. Nos tin ku despensá Minister Sithree Cey van Heydoorn ku awe no por ta presente. Orco Bank, your personal banker. Nos tin RAC, Regulatory Authority of Curaçao. Reshaper, nos amigunan ku ta take care di nos promoshonnan naturalmente riba social media ta hasiendo. Un tremendo trabou. Star Motors, esun ku ta sòru pa e rei òf e reina di tumba gana e outo asina bunita. Tuyo, Tui, Ven Ekip, nos tin Wen Greg, nos tin tambe, sí, Wen Greg ku ta nos di total kuantu m'a konta 24, 24 branding partner. Nos ta sumamente orguyoso di nan, nan a kere den proyekto, nan a kere den nos artistanan lokal i nan a kere den Festival di Tumba. Nos ke bai over na e parti seguridat, nos ke kòrda tur ku ta bin mañan, kòrda bon, tin kosnan ku ta asina importante pa bo kòrda. Semper bo por bini naturalmente ku un paraplü, basta ta hopi stòmpi, bo por drenta kuné, pero nos no ta pèrmití pa trese bo propio konsumo. Esaki ta konta pa e standhoudersnan, esaki ta konta naturalmente pa e radionan tambe por drenta ku outo i tambe e ta konta naturalmente nan por bin pa algu pa nan mes disfrutá di dje. A Casimiri? Sí. Pero no pa kompartí ku mas hende naturalmente. No ta permití pa trese droga. No ta permití pa trese arma naturalmente, no ta permití pa trese e paraplü ku ta skèrpi. Asina nos a menshoná e promé awoi, nos sa ku naturalesa nos yu no tin grep riba dje. P'esei nos ta permití pa bini sí ku un paraplü, pero ku e punta ta nada nada ku ta djaber ku nada skèrpi, pero hopi stòmpi. No ta permití e tas di lomba, tas grandi ku bo tin kustumber pone bo riba bo lomba ei, no ta permití bin kuné, bin ku bo tas chikitu. No ta permití tas grandi tampoko manera ta supermarket ku bo ta bai pasobra nos no tin ningun supermarket den Curaçao Festival Center ainda, ni komo branding partner. Por ta ta bin si otro aña ku Dios ke. Ta permití di bini ku stul sí. Pero, naturalmente, esaki ta konta pa e parti general. Den red carpet bo no por bin ku bo propio stul. Pa loke ta tas, pa bo sa ta kua bo por bin kuné, nos ta ilustr'é tambe ku ta e tas chikitu di 25 centimeter. Si mi wak di Nicole, Nicole bo no por bin ku esei. No, Nicole. Esei ta pa, esei ta supermarket. Kai sigur bo a sali un supermarket, no? Aki. Nicole no ta bai hasi compras, ta manda nan bai hasi compras. No, nos ta pidi por fabor corda riba loke nos ta indica aki ta hopi importante naturalmente pa bo tin menos problema posibel na entrada cu seguridad. Y tur esaki ta orden cu nos ta haña di polis, brandweer, Anto el a bira un tiki mas pisá pasobra crisis tin, mi amigu Fer tambe ta sinta den e team ei, des e kosnan a bira un tiki mas pisá na e control naturalmente. Pa loke ta parking, tur hende a custumá kuné, loke nos ke bisa ku tin nobe aña aki esunnan ku ta part, esunnan ta parkeer parti pariba na Industrie Park, tin un trein ta kore bai biba bo djeinan te dilanti kaminda bo por drenta na Curaçao Festival Center. Bende kòrda ku tin esei bo ta parkeer na e banda rèks di mi aki. Banda pariba di Festival Center tin un trolley cu ta hiba bo nechi asina y tur na luz te aki dilanti na Curaçao Festival Center. Algo hopi importante cu nos a introduci aña pasa ta e stoel cu e mesanan cu bo por reserva seca naturalmente Royal. El a cay den bon tera. E aña aki lamentablemente pa djabierne tur cos ta sold out. Bo no por reserva stoel, bo no por reserva mas mesa. E ta asina in trek cu nan a subi casi na double up e antal stoelnan. Mesa tambe mesun cos. Nos amigo di Royal a bisa nos cu lamentablemente for di djamars Nan a reserva tur cos caba, dus e ta sold out. Y nos no spera nada otro tampoco, si bo mira e acogida di Festival di Tumba 2026, anto p'esey nos tin cu anuncia naturalmente cu benta di carchi ke tu bay general 95 florin, esun cu ke conta liye liye, bo bo rond af na shen, bo dele door y cuater, ta menos cu 25 florin pa dia, ta un ganganazo e ta. Red carpet mesun kos, tres, seis, sinku, bo partié dor i kuater, bo ta mira ku ta un ganga bo ta haña pa loke ta festival di tumba, sigur si bo tene kuenta ku e kreatividat di nos artistanan. Red carpet bon pa nos bisa a sobra ménos ku 30 karchi, kual mañan e 30 nena a akumulá na e tur kaminda, bo ta haña nan na Tuyo, ku ta na Rooseveltweg na Paradijs. E head office di nan ei ta úniko ku nan akumulá tur bai kuné. Si bo ta interesá den un karchi red carpet ainda, nan a piki tur e karchi di tur e áreanan ku tabata bende, a sobra ménos ku 30. Si bo ta kere puntra nos amigu di Esso, Mami Rene ta bèl e paloka woi, e meta buska nan p'e yuda nan. M'a tendé na telefòn woi. Mensen, it's almost sold out. Festival di Tumba 2026 Red Carpet. I pa promé bia, bon pa nos anunsiá, general tin ménos ku 200 karchi. Ménos ku 200 karchi, ke mende práktikamente nos ta kanta mañan sold out kompleto, tantu e parti Red Carpet komo e parti di general. Esei ta informashonnan ku ami ta tin pa tòg mi share ku bosan i mi ta pasa palabra awor pa bèk na Rignald Maduro ku ta e promé bate. Ai ai ai. Tin un punto ku mi ke añadí na loke Gino a trese dilanti, el a papia di stul ku mesa. Señor esnan ku ta kumpra òf a kumpra karchi kaba di red carpet, nos ta bende bo karchi di entrada i un stul mesora si pa bo sinta riba dje si bo yega trempan. Bo no por reservá stul pa hende. Mañan ta final di Festival di Tumba nos tin. No ta risibimentu, no ta boutismo, no ta niun di e kosnan ei nos tin ku hende ta reservá stul. Kebé mañan e hendenan ku durante e promé tres dianan tabata bin reservá 20 stul, ku for di ochor di anochi te banda mitar di 12 e ora i doño di un par di e stulnan ta yega, mañan e no ta bai tuma lugá, pa motibu ku nos ta bai tin e parti seguridat, nos ta yega i nos ta tuma e stul for di bo. Pasobra e stul no ta pertenesé na bo. Bo por kumpra un karchi, anto abo tin, den e kaso aki, 20 stul den bo poder. Nos ta bis'é pa mañan Dios ke no bisa ku Amak no a anunsiá, Bo no por reservá 20 stul ora bo drenta Curaçao Festival Center mañan anochi. Bisando esaki? No, ah, un punto importante, no ta para riba stul. Stul ta pa e parti patras pa bo sinta. Ora bo ke para, bo ta para riba flur trankil. Bo mester ta un tiki mas den ambiente festivo ku bo prohimo, kaminda ku bo ta tene kuenta ku esun ku ta para bo tras e tambe paga meskos ku bo. Men si bo lanta para riba e stul, e no ta bai mira. Anto e ora e tambe ta obliga bo bai para riba e stul, esun su tras e ora tampoko no ta bai mira. Pues no ta bai permití paramentu riba stul. No splika nos ku ta bo sèn b'a paga, b'a paga entrada, bo no a paga pa bo para riba stul, nos ta bai baha bo for di e stul. For di awor aki, esaki nos ke pa e ta bon bon kla dilanti. Mi kier a yama Hunnely Felicia pa bini dilanti. Hunnely Gino di in ke sexto bate? No, no, no mand'é muchu muchu ariba ni muchu muchu abou tampoko. E mei mei ei. Shon nan tur un felis anochi. Na tur esnan tambe ku ta bezig ta wak nos via di e diferente plataformanan. Na tur kos bon tin ku yega un final. Anto djabièrnè awor ta e final, e gran final di Festival di Tumba. Mi ke gradisí henter e team di produccion basicamente cu haci un tremendo trabou pa nos por tin un festival cada un dje tres dianan aki di nivel of riba un nivel halto. Bosnan tur cu tin un fuerte aplauso pa e team di produccion pa mi, mi ta aprecia. En especial e team tambe di stage, stage management, mi tin cu mira den e direccion aki, nan ta para aki banda, cu a logra trek henter e anochi, tres anochinan pa nan cana sublime i pa nos por a kaba na ora, laga nos bisa kristian, manera nan ta bisa, no? Mañan nos ta bai yega na e fase final, kaminda tambe tur hende ta mas ansioso pa sa ki ora nos ta start, ki ora nos ta kaba, anto mi por kuminsá adelantá un tiki riba esaki. E orario ku porta ta sali habri ta mitar i seis di atardi. Nos ta habri e portanan di Festival Center. Anto nos ta ranka sali ku e parti di konferensia i prensa pa seis or. Esei ta pone kaba seis or di atardi nos ta ranka sali ku e parti di konferensia i prensa. Anto shet or en punto e show ofisial ta habri, e kompetensia ta habri riba esenario. Pues, shetor nos ta habri, nos ke urgi tur banda, sigur e promé unu, dos i tres, e promé tres bandanan, pa tei na tempu manera nos ta indiká kaba, seis or djatardi, boso mester ta presente den Festival Center. na área dilanti klave. Einan nos ta spera bosnan, di moda ku nos por kuminsá prepará pa nos por ban esenario. Ok? Manera nos a manda tambe den e flyer, tene kuenta, yegamenti lat ta stroba hinter e draaiboek, anto esei ta pone tambe ku nos tin ku ta hopi streng, sigur mañan ku Dios ke, hopi streng riba e parti aki. E anochi ta bai sigui kana un dado momento nuebe banda. Mei mei di e anochi nos lo bai tin e e parti di show time pa loke ta trata Ike Jesurun ku lo bai duna un tremendo show ke tin prepara pa rond Kòrsou i tur hende naturalmente den Festival Center. Bini unu bini tur, manera el a bisa fo'i prome dia. Wak pa bo bin ku bo dress blou paso e ke duna un homenahe tambe na Kòrsou i na e team ku ta bai bai representá nos tambe den eksterior durante Mundial. Bon, di e manera el a indiká, manera el ta ke bin na blou bistí pa asina Ike por duna su show huntu ku tur hende akinan presente. Aparte di esei, nos tin tambe algu ku nos a prepará spesialmente pa tur hende. Esaki ta algu atrobe apart ku nos a bin kuné p'e aña akí. Anto dikon nos ta hasié? Paso un dado momento nos a bin mira e aña akí ku tin hopi, pero hopi di e youngstersnan, hopi di e generashon nobo ku ta biniendo i keriendo den Festival di Tumba. Ta algu masha grandi mes, nos ta apresiá esei un mundu, paso ta nan tin ku bai sigui ku Festival di Tumba. Anto un dado momento nos ta mira ku e género urbano tambe ta bezig ta mira i ta bin partisipá asta den Festival di Tumba. Anto esei a pone ku nos a yega na e idea pa nos tin un artista mas ku tambe a primintí nos ku otro aña ku Dios ke e tambe lo ta riba esenario pa interpretá tumba. Nos ta bai tin'é e aña aki den Showtime. Shownan nos lo bai tin nada mas i nada ménos ku nos amigu Kef riba esenario djabièrnè. Un fuerte aplauso. E tambe ta awenochi huntu ku nos. Kef, bo ta pasa un ratu dilanti asina ki duna un palabra chikitu. Yes. Aha. Ah, sí, naturalmente. Kon mi por lubida esei? Di kortesia di SX tambe ku ta zòrg pa mañan nos tin Miave Kef riba esenario pa duna un show tremendo. Bo ta splika algu di esaki? Ok, bonochi, bonochi. Sí, sí. No, pa ami ta un honor eno, ta pa mi ta un honor enorme Pa mi por forma parti di un anochi asina legendario pa nos pueblo, pa mi por celebra hunto cu bosan tambe. Interesante genoeg esaki ta mi prome tumba cu mi mes a experiencia ooit, anto esey ta haci'e mas bunito awor cu mi por forma parti di dje tambe. Dus pa ami ta un honor, spero cu bosan tambe lo gosta dje show. Nos a haña un buraco net chikito pa mi por duna un bon show, pero mi ta primiti bosan cu den esey lo mi duna mi tur. Bon, mira bosan mañan. Danki, danki, danki Kev. Anto bisandi esei mi ta kere ku masha lihe mes e sobrá karchinan ku a sobra pa Festival di Tumba lo kaba pa mañan mèrdia mes. Ok, i nos ta sigui kani anochi naturalmente. E parti final dje anochi tur hende ta puntra na ki momento Festival di Tumba lo terminá mañan. Segun e planifikashon nos lo kab'é uiterlijk tres or di mardugá. Dikon e e kada fiesta na Kòrsou ta kaba kuater or mitar di sinku? Sí. Eksaktamente. Tin ora seis or. Ke men tres or, despues di hopi aña, aña pasá nos a kab'é nèt un tiki mas trempan, awor aki nos ta planeá tres or ku e chèns ke por bira un tiki mas trempan. Pero tres or nos sa sigur ku nos a yega n'e parti final. Bon, dus esei lo ta e parti final pa loke ta trata Festival di Tumba. Nos ta start shetor en punto. Ke programashon, anto tres or di mardugá nos tin rei òf reina den e lugá ku yama Festival Center. Oke, si Dame wak ku mi ta bira wak aki. Esaki ta kuantu bate esaki ta atrobe? Promé bat Promé bateadó bo por bin dilanti atrobe pa bo sigui guia anochi. Thank you. Danki na Hunnely, tremendo. I manera Hunnely a bisa, Tres or ta kaba, señoresnan. Bon, nos no ta lag'e kaba, nos ta rèk'e. Bon, pa tur hende disfrutá. Ami tin un idea masha loko mes, basta tempu ta kana kuné, ku eigenlijk nos mester kaba den kuenta, pasobra e trùknan ku ta bende kuminda mester bòltu nan menú ban di seis or nei kuminsá bende pan ku Johnny Cake pa nos habri mainta gewoon aki dera. Sí. Riba un trankil. Pero ta un idea loko ku ama soña e ta. Bon. Mi sa, normal bo ta bai Santo Domingo, bo ta den festival di merengue, bo ta bai normal te mainta. Ah? Ki a pasa ku Kòrsou su tumba awor? Ban serio ke kos ta. Oh. Ok. Un parti masha importante den e totalidat di mañan. Bo tin ku saka un rei òf reina di tumba. E ta gana su premionan, pero e ta gana tambe e mantel i korona bunita aki. Mi kier a yama dilanti e kreador, kende ta Lucien Balentin, pa uni ku nos. I Lucien, kada aña di nobo, Mi no tin mag di wak nada ku e ta hasi. Eigenlijk mi no ta interesá pa wak tampoko, pasobra nos tin un konfiansa enorme ku loke Lucian presentá pa nos ta karga nos aprobashon mesora. Lucian? Shonnan bonochi, miembronan di prensa, nos presidente di amak i tambe musikonan. Hopi danki un bia mas. E aña aki 12 aña ku mi tin den mi man pa krea e mantel i e korona pa e festival aki. Manera meneer Fecco ta bisa e festival di mas grandi den Karibe. Pa mi ta un honor pa ekspresá mi talento manera e músiko i e kantantenan ta ekspresá nan mes riba esenario. Nos tambe ta ekspresá nos mes di e forma aki tresiendo un produkto bunita profesional pa un festival di calidad. Pa mi ta un placer atrobe, mi ta hacielo cu hopi amor y hopi cariño y spera cu mi por bay 12 aña mas haciendo e trabou aki. E mantel, manera bo mes ta mira, crea pa algo great, algo nobo, algo hopi colorido, unico. E aña aki e corona tambe Manera enenan ta puntra mi, e corona por ta un tiki pisá? Mi ke bai den e detaye ei. E corona aki ta traha ku, mi ta kuminsá speshal ku karton speshal pa soportá e sodá, espeshalmente di esun ku ta gana ku e por bai i wanta e sodá di e persona. Mi ta usa un waya speshal ku aki dies aña ora hende kue su corona, e corona ei ta intakto. Asesorionan manera rhinestone, kadena di rhinestone, piedranan di glas ku mi ta usa, esakinan ta pa laga e korona aki lusi bunita pero un produkto di kalidat pasobra nos ta bisa ta promoviendo e festival aki rònt mundu, anto nos tin ku promové algu di kalidat tambe. Ta p'esei mi ta bisa tin hopi korona durante e temporada di karnaval, pero Festival di Tumba tin e korona. Danki i pasa un felis anochi. Manera nan ta puntra mi tur bia pa ke mi ta trael e bom, mi no ta e presidente di hurado, mi tambe ta un fanatiko di tumba, pero mi ta ban prefera mañan ku Dios ke pa mi pa nos ban wak so ta un new ball game mañan ku Dios ke, pero awor aki ami so ta bai ku mi korona ku mi mantel pa mañan ku Dios ke mi bin bek kuné. Danki Lucien. Para, si, para bandi dje, di modo bo sa con bo tret. Hopi great. Hopi, hopi bon. I ba traha e corona i mantel pa Festival di Tumba di Corsou. Definitivamente. Tremendo. Ok. Nos ta inmortalisá e momento spesial aki. Rail Ignacio, thank you. Nos kere yama seguidamente dilanti di Mauricia, kende lo bai hunto ku su team papia un tiki riba Nos Tumba Plus. Nos Tumba Plus ta e plataforma ku a ser usá pa loke ta pay per view pa Festival di Tumba 2026. I señor Mauricia ta bai duna nos tur tur informashon adishonal ku e tin ku duna riba e anochi aki. Bon nochi tur hende presente. Ami ta Raino Mauricia, director di produccion di video di Festival di Tumba. Mi ta para akinan pa asumí e responsabilidatnan pa e problemanan ku a pasa durante di e livestream. Nos ta komprondé e frustrashon ku tabata tin i nos ta pidi nos diskulpa pa tur hende afektá. E aña aki e demanda subi hopi. Esaki ta bini ku su retonan bastante grandi pa e team di produkshon pa un festival di e magnitut aki. Na momentunan aki nos a fortalesé e sistema un mas pa e final night di mañan ku Dios ke i nos ta kla pa duna boso un transmishon stabil i digno pa Festival di Tumba. Pa loke ta trata e parti audio ku a kai afó den algun momentu durante e transmishon di ayer anochi, nos koleganan di Massive Production a tuma nota di e fayo tékniko di un ekipo ku nos ta usa di nan durante e transmishon. E problema tékniko a ser identifiká i nos ta nos ta tuma pasonan pa no solamente remediá esaki, pero tambe instalá un supsistema ku por yuda minimalisá e eshusnan tékniko ku por a presentá inesperadamente durante e festival. Asina ta ku Massive Production no por ta presente awe i a pidi nos pa komunisá esaki na e públiko presente. Mi ke bolbe bisa ku nos a prepará atrobe Drecha tur lokual nos por a drecha pa pueblo di Kòrsou por disfrutá di un final night mañan. Awor aki mi ta pasa palabra pa mi koleganan ku ta bai un tiki mas in depth riba un rapòrt di e promé tres dianan di transmishonnan di Festival di Tumba. Michelle ta pasa promé. Masha danki Reino. Feliz anochi. Mi nomber ta Michel Grijmans y mi ta representa Sincere Cloud. Mi a bin cu algun slides pa mi mustra algun data di e anochinan cu a caba di pasa. Djis un introduccion prome. Siguiente slide por favor. Nos ta un proveedor di hosting, un hosting company basa na Corsou, establece na Corsou y nos tin un red hopi amplio, hopi grandi Ku práktikamente tur internet provider den nos region pa e moti netamente pa sirbi nos klientenan mas lie i stabil posibel. Banda di esei nos tin infrastruktura na vários puntonan stratégiko internashonal pa sirbi e públiko internashonal afó tambe. E aña aki nos a keda aserká pa Mauricio Productions pa nos hasi e parti distribushon di e kontenido pa nan. Esta ku nan ta entregá e kontenido, ke men di e stream, serka nos. Nos ta prosesá esei i nos ta distribuí esei pa e yoi bosan por wak e via di e app, e website i sierto plataformanan di IPTV tambe. Via di nos sistema di content delivery. Siguiente slide por favor. Den e sistema aki nos ta enfatisa hopi riba e parti monitoreo. E sistema aki nos yama den technisch un CDN, un Content Delivery Network. E ta un sistema di distribucion di contenido digital. Den esaki nos a focus hopi riba e parti monitoreo paso a base di cifras, a base di data nos ta tuma decision, althans nos no, automaticamente e decisionnan lo wordo tumi unda cua trafico ta wordo dirigi. Netamente pa sirbi nan mas lier y stabil posibel. Por ehempel, un di e datosnan ku nos ta kolektá ta fi di kua internet provider un hende ta bezig aksesá e stream, anto a base di esei nos ta dirigí e persona ei òf e aparato ei na e server mas mas akomodá pa sirbi e konekshon ei. Esaki ta un sistema hopi standaard. Diferente kompanianan grandi manera YouTube, Google, Facebook, etcetera ta usa eseinan. E diferensha ta ku nos a traha esaki nos mes. I esaki ta specialmente optimalisá pa region di Caribe. Siguiente slide por favor. Esaki ta djis un ehempel di e datosnan ku nos ta kolektá di e statistikanan di e diferente servernan ku nos tin. Mi no ta bai den detayes pero mi djis kere djis mustra esaki. Tur e datosnan aki ta wòrdu prosesá outomátikamente i a base di e datosnan aki desishonnan outomátikamente ta wòrdu tumá pa dirigí e trafik pa dirigí e trafik. Siguiente slide por favor. Un di e statisticanan cu nos ta registra y monitorea hopi cu hopi enfatico focus ta e parti di e calidad di e stream cu e persoon ta bezig ta wak. Esta si e persoon ta bezig ta wak na Full HD, HD of Standard Definition. Esta e calidad di e stream. Dependiendo di e un persoon di su conexion E stream lo ta na máximo, su capacidad máximo esta Full HD of e por baha dependiendo di e capacidadnan di na su conexion di internet of e e capacidadnan di e aparato cu e persona ta usa. Riba e grafiek aki bo ta mira e resultado di e prome anochi esta djaluna. Den berde bo ta wak e Full HD, ke men di esei ta e calidad máximo. Na blauw bo ta haña e calidad HD, ke men di e calidad mediano. Anto na geel bo ta wak e calidad mas abou ku nos ta nos ta ofresé. Esaki ta un grafiek relatief, ke men di un 100% graph, loke nan ta yama, kaminda bo ta wak na kada momento kuantu persentahe di hende ta wak na ki tipo di calidad. Ku esaki nos kier a djis mustra i prebe ku preba ku datos real di nos sistema kita e kalidat ku nos a deliver na e klientenan. Anto den esaki nos kier a djis yama atenshon na e feit ku na tur momento 65% minimal di hendenan a risibí e señal di mas altu posibel. Un 20% maximal a ricibi e señal di HD, ke men di e señal mediano, anto un 5% maximal a ricibi e señal low definition. Esaki ta esaki ta resultadonan hopi positivo y hopi mas miho considerando e cantidad di load, e cantidad di hende cu nos a haña ta conecta ta wak e evenemento aki. Ta tin algun reto djaluna, esey mi colega Chris ta bay amplia riba dje un bes aki. Dus esei mi ta bai djis skip. Si nos bai e siguiente slide, nos ta djis wak e statisticanan di djamars. Einan tambe ta wak mesun kos. Ta tin un storing chikitu den kuminsamentu, pero esei a worde stabilisá hopi dia mes. Anto despues bo ta mira ku e ta keda stabil. Si nos bai e siguiente slide, bo ta mira e djarason, ayera, nos ta tin un reto basta grandi. Den e grafiek aki bo ta mira yoy ku nos ta mira den nos den nos statisticanan ku nos ta mira hopi klientenan ta baha subi baha subi. Na e momento aki nos ta na altura di e problema kaba anto nos ta druk ta bezig ta buska unda e problema ta sinta pa nos resolve esaki mas lihe posibel. Siguiente slide por favor. Na momento ku nos a reestabilisá e situashon, nos a stabilisá e situashon, bo ta mira e resultadonan, anto akinan tambe bo ta mira ku e persentahe di bèrdè, ke mira e kalidat mas haltu, a subi rápidamente i stabilisá tambe. Dus despues ku nos a solushoná e problema, tur hende lo mester a wak e stream hopi bon. Siguiente slide por favor. Mi kier a yama atenshon na tur hende ku por tin pregunta òf por ta por ta eksperensia un problema tékniko, por fabor tuma kontakto ku nos helpdesk. Nos tin un team di helpdesk disponibel durante di e evenemento aki ku t'ei pa yuda bo ku e eshunan si bo tin eshunan Si bo tin eshonan, por fabor tuma kontakto ku nan. Nos ta den liña estrecho ta nan. Beter gezegd, nos ta sinti letterlijk pegá ku nan, ke mende nos ta skucha tur kos ku nan ta hasi, ku nan ta tende. Ata base di e feedback ei, nos por tuma akshon. Dus please, na momento ku bo san tin problema, por fabor tuma kontakto ku nos helpline di Tuma Plus. Masha danki. Danki Michel. Nos ta pasa palabra awor aki pa Chris ku ta esun ku ta developer di nos Tumba app. Bon nochi, bon nochi. Mi nomber ta Chris Wout. Mi kier a papia tocante di e aplicacion durante e tres dianan ku a pasa. Pa kuminsá djaluna nos a nos a haña un load hopi grandi, nos a haña un load hopi grandi ku nos no a haña den añanan promé no. Ki nos a hasi? Nos a adaptá. Djamars a bai hopi mas mihó. Ayera manera mi kolega Michelle a bisa el a bai un tiki robes. Un fout humano a wòrdu hasi di nos banda. Esei a pone ku outomátikamente tur hende na kas. tatin problema durante vooral e promé ora di transmishon. Nos a remedia mas lia posibel, pero di mes a tarda un tiki paso tur hende tin ku bo ta imaginá ku si tin hopi fout melding ta drenta den e sistema e load dje servernan ta subi. Bo comprende? Dus ora e sistema e problema wòrdu remediá e load ta kuminsá baha gradualmente anto riba bo bisa ku mayoria parti di e transmishon di ayera a bai bon, ta eigenlijk e promé ora. Mi por bisa tambe ku ora nos wak nos statistiknan, nos ta papia di un 6% di hende ku ta tin hopi problema ora mi e server a subi di load. Anto ki mas mi por bisa di e server ei? Nan tin, nos tin, nos tin nos team di help support ku den e momentonan aki nan ta traha di dia i anochi pa yuda tur hende. Si tin, si boso tin kualke problema na kas, please WhatsApp sinku 29 33 dies. Tambe nos tin algun tékniko ku ta traha partikulir ku ta kore bai na kas di hende yuda. Nos tin Modern Tech tambe, nos tin Smart Tech tambe ku ta kla pa yuda tur hende ku tin issues ku e aplikashon. Aparte di esei nos a zòrg pa mañana Dios kier nos a subi nos kapasidat pa mas ku 10 bia. Nos a invertí den sistemanan, nos a hinka sèn den dje pa nos por akapará 10 bia e antal hendenan. Ounke bo bisa ke esei ta hopi mes, pero pa nos por duna e kalidat i brinda loke hendenan ta paga p'e, nos a zòrg di hasi esaki. Mi ta pasa palabra riba Rangel. Danki Chris. Ku esei ora ei nos por splika ku nos ta asumí nos responsabilidat. Kos no a bai bon ayera. Ta tin par di hiccups, pero aki tambe bo por mira ku e festival ta kresiendo. Karchinan ta kasi sold out i pa loke ta trata Tumba Plus antes pay per view tambe e ta kresiendo na un manera inkreibel. Pero mensen nos t'ei. Nos a bai traha riba dje, nos a upgrade, anto awaki mi ke pasa palabra pa nos support ku ta duna su lastu palabra pa tur hende sa ku nos t'ei pa boso, pa boso por disfruta di Festival di Tumba. Mi ta pasa palabra pa Arthur. Bonochi, bonochi. Danki Raino. Bonochi na tur persona. Boso por a skucha mi koleganan kaba. Pero team di support t'ei pa por support tur tur persona. Dus si bo tin pregunta, por fabor shonan. Facebook no ta e prome kaminda pa bo por yega na dje, pero yega na sega nos na app. Hopi hende ta bisa si nos no ta kohe telefòn, shonan ta hopi nos ta yamando. Dus no bai stens riba telefòn, stens riba WhatsApp. WhatsApp nos, nos ta kontestá tur e WhatsAppnan, kòrda bon. Un kliente semper ta mutra bo, ta duna bo un splikashon kiko e ta pasando aden, e ta bai saka potrèt i bini bèk. Dus e kòmbersashon no ta kaba den un dos tres. Un ta gewoon, hey, bo sa tin konekshon si òf nò? Nò. Dus e ta un bai bini. Dus kuantu persona ku bo tin ta traha den bo supòrt, sigur nos ta tarda entre 10 minüt pa 11, 12 minüt pa bo por kontestá i yuda kada persona, esaki ta minimalmente. Preguntanan ku nos ta hañando hopi tambe awor aki di nos kliente ta, ora nan kumpra e pakete, nan ta kumpr'é ku un email adrès, pero nan ta suponé ku nan ta bezig riba un otro email adrès. I hopi bia e Apple ID-nan tin e hidden IP adrès, e hidden email adrès, anto esei ta bira un difikultat. Dus shonnan por fabor kumpr'ele ku bo email adrès, anto email adrès ku bo kumpr'é sigui usa esaki tambe durante di bo transmishon, pasobra si no bo no ta haña e Tumba Plus. Feedbacknan manera a informá kaba ku ta bini di Facebook, por fabor shonnan hinka nan manda nan pa nos. Nos por yuda bo mesora. Si bo pone ku bo scherm ta pretu riba Facebook, Úniko kos e ta hasi ta trese otro hende ta bin pone serka i nos no ta haña informashon ku por ta den bo bario òf sierto kamindanan. Si bo trese serka nos, nos por kòntèkt bisa, hey, tal kaminda tin tal issue, tal kos ta sosediendo, nos tin kontakto ku nan tur, nos por resolvé esaki. Dus si bo ke haña e solushon, por fabor tuma kontakto ku nos. E number manera bo a tende di kaba ta sinku bintinuebe 33 dies. Ban pa un festival y tuma mañan. Masha great mes. Nos tur ke wak na television, nos tur ta poniendo man, esfuerzo na esaki. Ban pa un positivismo y ban pa nos logra un tremendo transmision. Danki, feliz anochi. Un lastu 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 kos ku mi a lubida. Mi ta kere ta bon pa menshoná esaki tambe. Tin ora nos ta den nos kos nos ta lubida ku Aparte di Festival di Tumba tambe tin premio ku hendenan por gana e aña aki pa wak Festival di Tumba. No lubida, abo ku bo tres amigunan por bai disfruta di Mundial wakiendo dos wega nuebe anochi. Tambe tin un auto MGT tres Nobo nobo, sero kilometer, anto tambe 5000 florin cash na final di Festival di Tumba. Fecha di entrega e premio lo wordo entrega despues. Un hende tin cu gana e premio. Niun premio no ta keda den, un hende tin cu gana nan. Bon, danki, pasa un feliz anochi. Danki na Mauricia pa e splicacion hunto cu su team. De manera el a bisa no subi Facebook. Aserká nan, nan ta duna bo tur tur informashon. Seguidamente nos yama dilanti Giovanni Atalita, nos sekretario di AMAC, pasawor nos ta ban pa orden di aparishon di mañan djabièrnè noche gran final Festival di Tumba 2026. Ok, nos ta pidi nos dos ayudantenan pa bini naturalmente ku normalmente antes nos ta tin doshi pero awor aki loke nos tin ta un ember. Nos amigunan di Global Paint naturalmente. Nos ke gradisí tambe Katis NV ku a hasi tremendo trabou nos tin tur kaminda manera e regla ta prescribí ku bo mester tin e brandblussernan i Katis a perkurá pa esaki pa nos di un forma úniko i nos di Amak ta sumamente gradisido na Katis NV. Un saludo pa nos amigu ei di Katis. Nos ta ban p'e Giovanni. Nos ta pidi representante di Daiquiri Band bini lanti. Representante di Daiquiri Band, Daiquiri Band, nos ta pidi representante pa bini dilanti. Bo mester un pen, no? Ok. Representante di Daiquiri Band. E no t'ei, mi ta pidi vicepresidente cu su man santu pa bini dilanti. Y nos vicepresidente pa saca e number di suerte. E ta bira djabierne number sinku. Daiquiri Band djabierne number sinku. Danki. Nos ta ban mesora ku representante di era. Representante di era. Era su representante, unu. Era su representante, dos, ata era su representante aki. E tin ku su man. E ta bai saka naturalmente su number di suerte. E ta djabièrnè number shete. Djabièrnè number shete pa era. Nos ta yama, sí, no bir bir'é p'e wak, bir'é pa na wak e number shete. Sí, e, bo mañan Dios ke nan bisa. Representante di Highway Band. Highway Band su representante. E ta bin hinka naturalmente su man. Santu, e ta saka e number, bisa nos e number ke ta, Highway Band, number ocho, pa Highway Band, Highway Band number ocho. Representante di Icons, Icons su representante, e tambe tin ke man den e. Hèmber ei, e ta wak su suerte, e ta number kuater. Icons number kuater. Nos ta wak mesora pa e Grupo Menta. Representante di Grupo Menta nos ta pidi e ora ei, nos ta pidi presidente di hurado, e tin, e di ku mi semper man links ta mas santu, mi ta bin keda den dje. Nos ban wak, Grupo Menta ta djabièrnè, su number ta number tres. Grupo Menta number tres. Nos ta ban pa representante di One, One Flavors. Su representante. One, ok. Eh. Eh. Un hende tin ku kue si no. Eh. Nos wak aki. Ki number e ta? Number nuebe. Number nuebe pa one. One pues number nuebe. One n'e momentonan aki mas ku klaro. Nos ta ban pa representante di Quality Sound. Representante di Quality Sound. Por favor bini dilanti. Ya tele aki. Representante di Quality Sound. Nos ban wak su suerte, su suerte. E ta djabierne. E ta number dos. Number dos. Number dos nos ta yama representante di Queens. Queens su representante. Queens su representante. Queens ta kue number seis, number seis pa Queens. Nos ta yama representante di Tempo Music. Tempo Music. Nos wak e djabierne number un pa Tempo Music. Esey pues, señoresnan, ta e secuencia. Laga nos ban pasa un rato riba dje. Tempo Music cu cuater tumba como prome agrupacion musical pa habri anochi di Festival di Tumba ta sigui Quality Sound cu tres tumba como banda number dos. Banda number tres ta Menta ku un tumba. Banda number kuater riba e anochi final ta Icons ku sinku tumba. Banda number sinku ta Daiquiri Band ku un tumba. Queens ta banda number seis ku tres tumba. Banda number shete ta Era Autentico ku kuater tumba. Banda number ocho ta High Way Band ku tres tumba. Y banda number nuebe ta One Flavors ku seis tumba. Nan ta sera e anochi final di Festival di Tumba binti 26. Bisando esaki, mi kier a habi oportunidad pa sala si tin pregunta di parti nos miembronan di prensa. Si no tin pregunta, si, Nicole? Mirando cu ta casi sold out, manera a splica cu 30 carchi y 200 carchi general, 30 red carpet, cuanto hende ta verwacht mañan den Festival Center? Bo sa bo tin e parti di hendenan cu a cumpra carchi, pero bo tin e tambe otro partinan caminda cu nos a duna nan carchi. For di cabes awor aki keremi a. Sí, bendé 6000, pero bo no tin 6000 hende aki dena, bo tin muchu mas ku 6000 hende aki dena. Pasobra bo tin, bo kòrda bon, bo tin e branding partnernan ku nan tambe tin nan karchinan ku nan ta regalá na nan hendenan, karchinan di kortesia. Ke men di, ya. Aproksimadamente. Kimen ke bisa? Un ocho, nuebe, sí, por ta un ocho, nuebe den. Nos lo ta spera aki den. Den Curaçao Festival Center huntu ku tur e tradornan tambe di bar ku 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 kuchina. Nos ta papia di un un 9000 algu di persona aki den nan. Si? Mas pregunta? Bonochi. Si, Zapato. Mi kier a puntra dikon dikon no ta buta tur e numbernan den un hember? Tur number den un hember? Precies. Ok, por ta por otro bia nos por hasiel pa bo ku nos ta pone tur den un hember. Si. Pero e ta manera mundial tambe, mundial tambe tur ta bai den un hember. Si. Eh? Sí. Pero bon ta bon pa nos bisa, Eric, e no mester bira un diskushon. Miembronan ta pidi pa balansá e anochi i Amak ta aktua riba òrdu di su miembronan. Amak no ta riba su mes. Su miembronan ke pa balansá e anochi, p'esei nos ta hasié. Tin mas pregunta? Si no tin mas pregunta, nos ke gradisí Unitur enormemente. Un bia mas, nos ke bisa bon kla ku e parti dilanti di e esenario Kaminda tin un dranhek ta reservá pa fotógrafonan di medionan di komunikashon ku a akreditá pa nan haña oportunidat di para ei dilanti. Mañan nos ta bai ta super estrikto, ta bai tin dos bewaker, si bo no por identifiká bo mes ku e loke E prensa tin nos no ta bay bisa bo ta kico. Na momento cu bo no por identifica bo mes, nos ta pidi bo cariñosamente cu bo tin cu bandona e sitio. Nos no ta bay drenta den discusion mañan, señoresnan, mañan ta dia pa nos ban celebra hunto, respeta, mescos cu ta respeta cualke otro organisacion cu tin actividad aki na Corsou, respeta Amak tambe su decision cu e tuma den e caso aki. Mañan nos ta bay tin prensanan for di Hulanda, for di Aruba, nan tambe ta mescos, nos a bisa nan tende, nos tin acreditacion pa algun miembro por bin dilanti, sobra nan tin cu haci uzo di e parti general. Wak, nos mester realisa cu n'te hende so den red carpet merece Di haña un potret. E hende den general tambe. P'esei nos ta balans'é. Bon. Danki na nomber di Amak, boso sirbidor, Rignald Maduro, bosero oficial di Amak. Danki.